सा सालनि हरकुथुक जरावो इस्ट बेलबारि आमचाय Twimuk Company wo Rajasthani Malkhung mani tubui phaimani Malkhung tubani bisingo lamao Samung Sitra Tangnairokbai Choprok jangmani bisingo Malkhung bisingni joto mani tongmarokno lutpat khlaiयै manui khoboi rangri 1.5 lakh rangmarini bebakno manui rokno tlang thangka tei rangbo tlang thangka hini koktumani bising tui saimangka tei Malkhung mothornai sak dokumanka Samung Sitra Tangnairokbai butok khlaijagoi hini koktumani bising tibo saimangka aboni bising tuino Twimuk Companini manager khumulung radapur PS naimothangkhoro thangoi fair khlainani nangkha Samung Sitra Tangnairokno bromui manaide abo tabuk singmung belbari amchai gnangoi tabuk tungkhla lajak upla kapla chalajak joto tongko songpamai lukorok kiri koro onglajak